sem nú sjáum við á myndinni. Já, ég er náttúrulega fætt og uppalinn hérna á Ljótarstöðum og fór svo í skóla bara eins og löggjara ráð fyrir og stúdent frá Selfossi og svo í bændaskólan. Svo var svona langað alveg að fara að halda áfram sko, taka hérna búvísindadeildina. En það var svona á þeim tímapunkti var bara annaðhvort að taka við hér eða að sleppa því í rauninni. Þannig að ég bara dreif mig heim og tók við búið bara 2001 til ég útskrifaðist bændaskólan og hef bara náttúrulega ekki séð eftir því. Þetta var alltaf það sem stemt á ráð, alveg frá því var lítil. Þetta er brot úr heimildarmyndinni Fjallkóngar eftir Guðmund Bergqvist. Hún er reynda verið sýnd austur í sveitum, fjallar um fjárbændur í Skaftártungu og verður sýnd setna hér í bænum og fyrir alþjóð. En Steinunn Sigurðardóttir er hérna og með Heiðu Guðnýju Ásgeirsdóttur og tilefnið er ekki þessi mynd heldur það að Steinunn, þú ert búin að skrá sögu Heiðu. Heiða fjallabóndin og hérna mér líkur svona, ég ætla að byrja að ég spyrja því, sko, hvers vegna ertu að skrifa þessa sögu? Ég eiginlega mótmæliði smá að ég sé að skrá söguna. Þetta er ekki hefðbundin ævisaga, við förum ekki tróðna slóðir, þetta er mjög mikið störf Heiðu. Og í titlinum þá er nýyrðið Fjalldalabóndi sem ég held að sé frá Heiðu komin. Hún heitir Heiða Fjalldalabóndin. Nú, þetta gerist þannig að vinafólk mitt austur í Skaftafellssýslu, þar sem ég á rætur, ég var stödd þarna í bústanum mínum, þessu, þú verður að hitta Heiðu á Ljótarstöðum, verður að hitta Heiðu. Og þetta er Sigríður í Brattholti okkar tíma. Og ég er bara svo hlýðin að ég dreif mig, og svo sit ég við eldursborð hjá Heiðu, ég er búin að sitja þar í 5 mínútur, og var svo forvitin þennan slag sem hún átti í við prívat orkufyrirtæki sem ásældist landið hennar. Það átti að koma uppistöðulón 4 kílómetra frá þvottaústýrunum hennar á besta beitalandinu og þeir gáfu sig ekki þó hún segist ekki alltaf að selja. Þannig að ég sem, ég ætla að skrifa bók. Og undrið er það að Heiða, sem er hlétra manneskja og hefur ekki þessa athyglisþörf sem flestir hafa, sem láta skrifa sér bækur eða fá skrifa sér bækur, hún sagði já, hennar eina ástæða var og hún vildi að þessi slagur, hann fréttist af honum og hún hefur að mínu mati raunverulega tekið restin af bókinu eins og hver annar anskotans aukaverkun. En Heiða, þú ert bóndi á Ljótarstöðum í Skaftártungu, þú ert einyrki. Já, þetta er hérna, þetta er orðfjallarabóndin, það er svona kannski mildun á því að vera afdalabóndi, því að ég er alltaf afdalabóndin, sko, rauninni. Og hvernig stendur að þú býrð í einbýli þarna? Ég er náttúrulega bara, ég tók bara við búi af foreldrum mínum, sko, eins og, já, ég var bara ung, náttúrulega, en þau voru fullorðin, þannig að þetta var svona bara svo tímapunktur að taka við og ég ætlaði mér alltaf að verða bóndi, sko. Þetta er það sem þið langaði að gera? Já, já, ég dagaði ekkert uppi, sko, það er ekkert svoleiðis. En, sko, þér stóð þið búið að verða fyrir sæða? Já, já, ég pröfaði það aðeins. Og það var alveg gaman, en ekkert sem ég hef verið leggja stund á, sko. Nei, þú fórst til útlanda og... Já, já, ég fór í eina keppni í útlöndum, svo var ég nú bara í myndatökum á Íslandi, svona, já, nokkrum. Og þetta var alveg eins og segja, þetta var gaman, sko, þetta var svona heimur sem átti ekki við mig. Þannig þeir langaði að það rauninni eru ekki. En er það, sko, hvaða, sko, þú lýsir í bókinni, hvaða ánægju þú hefur á, hvaða ánægju er það sem þú hefur af bústörfun? Það er náttúrulega, kannski fyrst og fremst það að standa og falla með sjálfum sér. Ef þú ert bóndi þá bara, þá ertu bara að taka ákvarðanir og þú bara ræður þínum vinnutíma, þú ræður í rauninni bara hvernig þér gengur, það veltur bara á þér sjálfum, sko. Og það er svolítið heillandi, það er enginn sem maður getur sagt mér fyrir verkum. Þú veist, ég þarf bara að stjórna sjálfum mér. Og svo er þetta náttúrulega að ég er svona náttúrubarn og þetta er mikil nálega við náttúru og skepnurnar. Mikið skepnum manneskja. En sko hinn líkamlega vinna og það að sitja og vélavinna og allt það, er það eitthvað sem á vel við þig? Já, já, mér finnst vélavinna alveg skemmtilega, með enda að drasl bara fyrir gang og snýst, sko. Það stuttir með þráðurinn eða bilar eitthvað, sko. En líkamlega vinna, já, ég er náttúrulega bara, hef mjög gaman af líkamlega vinna. Ég væri örugglega bara á kafi eitthvað í crossfit eða eitthvað, ég væri ekki í hennar lambúnanum. En þú varst lögga líka? Já, ég var lögga líka, já. En sko, ég ætla að fá að sýna ykkur annað brot úr myndin eftir hann Guðmund Bergqvist. Ég lít alltaf bara á mig sem í raun vörslumann þessa land, þessar jarðar sem að ég sit núna einhvern tíma. Ég bíkast, ég er heilsurist. Það var
þetta verið við landbúnaða kannski 40-50 ár sem bóndi og en jörðin verður alltaf áfram og ég álita mína skyldu að koma henni áfram ekki í lakar ástandin í tók við henni til næstu kynslóðar. Ég álita mig ekki hafa nokkuð einasta leifu til þess að taka við peningum fyrir það að eyðileggja jörðina. Ég er mikið forgengilegri heldur en landið sem hefur framflutt hér kynslóðum, fram að kynslóðum. Já, sko, baráttan þín gegn þessari virkjun, Búlandsvirkjun, og þú, sko, þú steinu segir að bókin sé nú bara orðin til vegna þess, en þú fórst líka út í sko sveitarstjórnarmál út af þessu. Já, það var sem sagt, eins og verður náttúrulega þegar að svona hugmyndir eru í samfélögum, eða eitthvað kemur með svona hugmyndin í samfélag, þá verða til svona fylkingar, sko, sem eru með og á móti virkjun, og svo einhverju sem eru bara svona ekkert mikið að tjá sig. Og við sem sagt böðum fram þarna sem vorum í hvað harðastri andstöðu, við böðum sem sagt fram lista til sveitarstjórnarkosninga síðast og náðum inn einum manni. Og hérna, við vorum alltaf bara með umhverfismálin á oddinum og náttúrulega alveg yfirlýst gegn þessum virkjanum framkvæmdum. Það eru tvær þarna, stór virkjanir fyrirhugaðar sem eru á skipulagi í Skaftungu. Og þetta hefði verið bara stórt lón þarna bara beint onni þér? Já, 10-40 km lón. Já. Það er gríða stórt og stutt í bæja. Áfok og tjón á landi, tjón á hérna, Bergvatnsánni, Tungufljóti. En þú ert mikil umhverfisverndarmanneskja? Mikil umhverfisverndarmanneskja, já. En Steinunn, sko, þú skráir sögu, eiginlega, sko, þú ert að lýsa, meðfram því sem þú lýsir ævi heiðu, þá ert að skrá eiginlega, sko, það sem er að gerast hjá henni bara á þessu ári. Já, bókin skiptist í árstíðir og hún er að mínum dómi bara að ég held einstakt innlit í störf bóndans og heimspeki. Og sem sagt, þegar ég ákveð þarna við eldhúsborðið að nú ætla ég að skrifa bók um Heiðu, þetta var ómenguð brjálsemi. Því að ég þekkti hana raunverulega alls ekki neitt, ég var búin að tala við henni í 5 mínútur og alls konar hlutir hefði getið orðið prójektuna fallið, til dæmis bara ef hún hefði verið sein til að svara mér. En allt að svara á mér, tölvupósti og öllu, sama upp í hvaða rjárum var, upp á hvaða Heiðum var að velta rollur. En veistu, mér langar svo að segja að því að Heiða hún hérna talaði að semst að hún væri sinn eigin húsbóndi, fyrir utan það að Heiða er manna skemmtilegust eins og ég vona að koma fram í þessari bók, ef það kemur ekki fram þá skrifast á mig, þá er hún meistari því að taka örlögin í sínar eigin hendur. Þannig að ég vil bara meina að þetta sé kennslubók. Fólk á bara að lesa þetta ef það langar til að taka örlögin í einar hendur. Hvernig gerir Heiða þetta? Já, það er þetta kaflið þannig, þú glímir við sko, þunglindi og svona og... Mér fannst bara dálítið gott að lesa hann að kaflu, þetta var að segja sjálfur í þessu vetra myrkri sem hér er. Já, bara hvernig hún nær tökum á hlutunum, þetta er náttúrulega ofboðslega skaftfælst, ég er á heimavelli. Allt vill lagið hafa, það er eins og það passi svo vel um Heiðu. En svo ertu sko orðin varaþingmaður fyrir hérna Vildur Græn. Já. Geturðu sagt mér hvernig það kom til? Þetta vindur endur að stippa sig sko, þetta virkjanumál, ég landi þannig í sveitarstjórnar pólitík út af því og svo er þarna lendi ég í sko, stjórn Vatnajökulsþjóðgarðs af því ég er konu sveitarstjórn og svo náttúrulega birti Steinunn og svo er hringt í mig í beðin að vera þarna á lista hjá Vinstri grænum og allt er þetta náttúrulega út frá þessari virkjana baráttu og ég er bara, þetta er náttúrulega stór ákvörðun en ég bara ákvaða að slá til af því að mig langar bara að hafa einhver áhrif. Þetta er eitthvað svo klient að sitja alltaf bara heim með eldsbúru og skammast sko og reyna svo ekki að taka þátt og hérna ef manni býst það. Þannig að ég fór í þetta bara og þetta var mjög skemmtlegt, kosningabaráttan og vonandi bara fæ ég eitthvað að koma inn á þing. Það er mjög líklegt. En Steinn, ég ætla nú að nefna við þig bara í leiðinni að það er komin eitt ykkar ljóðabók eftir þig. Af ljóð ertu komin, þetta er fyrsta ljóðabók í þín í 7 ár. 9 ár? Já, síðan 2007 er það ekki 9, já. Já, ég lík nú á ljóðunum mínum eins og ormur og gulli, mér líkur ekkert á að hleypa þeim út í harðan heim, sko. Nei, en það er svona ýmislegt þarna í þessu, hérna, það er daldið kannski dauðans óvissa tíma og svona ýmislegt. Hinstu rök og horna vini og svona. Já, en ég vona nú að þetta sé ekki mjög, hérna, sentimentalt meðhöndlað, ekki um of, vona ég, þó að gæti hljóma þannig. Ég þekki hver að koma í þáttinn.